Masiku awiri atatu amene apitawa, Nzimayi uyu wakhala akungoyenda mu mzinda wa Lilongwe asanavale zovala, ndipo akamamuthamangitsa kuti mwina amugwire amveke iyeyu amathawa, kutengera ndi nkhani imene wayifotokoza akuti anthuwo amaona ngati ndi akumuzi kwawo kumene iyeyo anathawa. Takhalani pompo muyimvetsere nkhani imeneyi kuti mayi ameneyi kodi nkhani yake ndi yotani, pamene ena amugwira kumpititsa ku chipatala amaona ngati ndi wamisala, ndipo anamveka za ku chipatala. Kenako anayamba kumufunsa mafunso kuti wapezeka motani ku mzinda wa Lilongwe, komanso amayenda osavala chifukwa chiyani. Takhalani pompo mumvetsere nkhani imeneyi ya Nzimayi amene amayenda osavala ochokera kumwanza, ndipo padakali pano wagwidwa ali ku Lilongwe. Kuno ndi ku chipatala ku Botomu kumene takumana ndi Nzimayi uyu amene wayenda maliseche ambiri. Tamuona kuyambira pa Nanjiri, wadutsa pa Wakawaka mpaka na kufika pa tanki apa pa Petroda. Tsopano tili kuno ndi ku Botomu kumene tinabwera naye, akufuna kwabwino atamveka salu kubwera naye kuno ku chipatala. Tsopano iyeyo komanso ndi chovala cha chipatala chimene tachionachi, tsopano iyeyo akufotokoza nkhani yake momwe wayendera kuchokera kwawo, akuti kwawo ndi kumwanza. Ndiye tiye ntonse timvere nkhani yakeyi. Tafotokozani. Nalanga ndinezadala Vincent wafunga mwanza wakavise kujada atwira nkhondo anthuku ene ndilenga mteno ndifunzisa ufiti nendili mwana sozaine chilichonse ndilenga hamala nkwame nyama yanga nkuyinjiriza magazi makakwarapu nkundimwetsa nonye zokhanga nasokonera chani ndapezeka muvuno ndiyandopezeka mulungu amboyendo ndiyera tandikitsa zibangizo mayanga mnatokogona zotumbira vamayanga vaja ndiwachibale amatena nazifo yorine ndikwarani ndikwaulula nekhanga limandiramu ndithamangitana nenzingoendendano ume ndiupita sindurani sindikudziwa dzina lomwe adandivatsa ufiti wali nkhale ndani ndikhale kwirirani ndipe dzinanga ndine ndani tadala Vincent alandichita zimenezo ndanya kwa matenda ndamaraya ndakuva akasunza ndavirolo ndanya dani ndiyena makhala kuchingwa amarolino aladzimwalira amarolino amunawo alipo ndakaza ndavirolo onse amunawo alipo nsondakazawo ndechambalaza nditenga momwe kundipititsozo mbakhale nga mabhiliro obokale muzerengera chani madzi nendazi singasenze nawo dzoboka dzwena makachedzo mzini ena dzokudzala ena dzokuchani dzokulinsuku nendigochita ziti zimenezoyi nendipereka nanga uya nanga aranditana adandilanda kuboma la Mwanza. Nde wachoka bwanji kuchokera ku boma la Mwanza kuti ufike kuno ku Lilongwe? Neni mangozengera kumwe ndulowera sindurani sindukudziomba zimwana ndichitilazo kumudziko ufitiko. Oho, nanga amene anakuvula zovala ndi ndani kuti uziyenda maliseche? Anthu ena amakhala ndithamangitsati kuti palikongokhauku kuti upatse zovala zina palikona ndikutali kugonekayo ulivire nduli nenono anikumandigenya ndi miyala nenso ndimatani ndimabwezerano. Pa mudzi wakwanu mumati ndi mudzi wanji? Mudzi wakasuza amaranje na gurupu akasuza watu ndikwakavise kumwanza. Eya. Oho. Bodano. Kuboda. Eya. Mmaoloka boda uja kapena? Boda vaja mntunda chokumfuna ndakamachoka chipatala kuja notuka paboda amatsuka magalimoto pantunda vaja nolonsobiro kwanene kuti watukira kwadi mangi kuja adathera nkhondo anthu kucho chifunga. So ndiye kwanu kumeneko? Eya. Oho, koma iweyo siwe wamisala? Ayi. Oho. Ndiye ufuna kuti anthu akufuna kwabwino akupangire chani? Ineyo muyamano ndikufuna ndapeza yope mpera muzimwadzite zimwada ndika mimbazi mthuvimu zimwada ndikupazo zirani zichoke. Oho, chabwino. I think tonse tazimvera tokha ndi anthu amene muli akufuna kwabwino
kugulira ndiyajera kugulira sitima makani na zimene zozo panga ndadzamva mwenza kujeni wachitumuluko sitima uviri ndiye malacha zombana nena umuti mmene muzikhedzi na mundu anati ukumve unthuvimu zilimekenezitsonongo mapesi zikubwera tomwalira anthanzili mepopo kusonyeza kuti anakuphunzitsa ufiti uli mwaung'ono uzidziwa chine chili chonseyi zikoma kwambiri. Apapa tinali kuchipatala ku Bottom nde panopa akupita ku Sento nde ambiri amene tingafune kuipanga folo nkhani iyi tikafufuze ku chipatala cha ku Sento Hospital. Zikoma kwambiri komanso kwa amene tamuzindikira kaya chibale popeza mwina zina ndi zina sizikumvetsetseka bwino tikhoza kupita ku Sentoko kuti tikafufuze za mtsikana ameneyi. Ndikhoza kuti ndi Nzimayi Tadala Vincent kwawo kumwanza ku boda. Kuno ndi kuchipatala ku Bottom kumene takumana ndi Nzimayi uyu amene wayenda maliseche ambiri tamuona kuyambira pa Nanjili wadutsa pa Wakawaka mpaka na kufika pa tank apa pa Petroda. Tsopano tili kuno ndi ku Bottom kumene tinabwera naye akufuna kwabwino atamveka salu kubwera naye kuno ku chipatala. Tsopano iyeyo komanso ndi chovala cha chipatala chimene tachionachi. Tsopano iyeyo akufotokoza nkhani yake momwe wayendera kuchokera kwawo akuti kwawo ndi kumwanza ndiyeti ntonse timvere nkhani yakeyi. Tafotokozani. Nalanga ndinezadala Vincent wafule mwanza wakavise kujada atolera nkhondo anthu ndene ndilenga mteno ndifunzisa ufiti nendili mwana sozoine chilichonse ndilenga hamala nkwami nyama yanga kudindiriza magazi mwakawalapo kundimwesa nene zokhanga nasokonera chani ndapezeka muvuno ndiyandopezeka mulungu amboyendo ndiyana tandikitsa zipangizo mayanga ndingatokogona pakumbira pamayanga pacha ndiwachibale amatena nazo fochoti ine ndikwarani ndikwaulula ndiyankhanga limondirama ndithona ndikane zingoyendeyendano koma ndikupita sindurani sindikudziwa dzina lomwe adandipatsa kufiti wali likhale ndani likhale kwilirani pezinanga ndine ndani Tadala Vincent ayandichita zimene zondanya kwa matenda ndamaraya ndagulupa akasuza ndavirolo ndanyadani ndiyena amakhala kuchingwa marolino adadzimwalira marolino wamunawo alipo ndakazawo ndavirolo onse amunawo aliponso ndakazawo ndiyechambalacho nditengapo mukundipititsozo mbakhale nga mabhidiro opokale mudzerengera chani mati nendazisinga senze nawo zoboka dzwena makachedzo mvini ena zokudzala ena zokuchani zokulinsuku nendigochita ziti zimenezoyi nendipereka nanga wira nanga arandikana adandilanga kuboma la Mwanza. Nde wachoka bwanji kuchokera ku boma la Mwanza kuti ufike kuno ku Lilongwe? Neni mangozengera kumwe ndulowera sindurani sindukudzomba zimwana ndichitilazo kumudziko mpipiko. Oho, nanga amene anakuvula zovala ndi ndani kuti uziyenda maliseche? Anthu ena amakhala ndithamangitsadi kuti palikokokhapo kuti upatse zovala zina palikona ndikutali kugonekayo ulipire nduli nenomo anikumandigenza ndi miyala nesinimarani ndimabwezerano. Pa mudzi wakwanu mumati ndi mudzi wanji? Mudzi wakasuza amaranje na gulupu akasuza watu ndikwakavise Kumwanza. eya Oho. bodano Kuboda. eya Mmaoloka boda uja kapena? kuboda vaja muntunda chokumfuna ndikamachowa chipatala kuja nosuka kuboda amasuka magengoro pantunda vaja nulonsomre kwanene kuti watukira kwadi maki kuja adathera nkhondo anthu kucho chifunga. Nde kwanu kumeneko? eya Oho, koma iweyo siwe wamisala. ayi Oho. Nde ufuna kuti anthu akufuna kwabwino akupangire chani? ineyo kumuyama ndikufuna ndapeza yopembera kudzimwachite zimwada ndika mimba zinthupi mudzimwada ndikupa zirani zichoke
Oho, chabwino. I think tonse tazimvera tokha ndi anthu amene muli kufuna kwabwino. Nena umuti mmene muzikhazi na mundu anati ukumve untsuvivu ndimele nditsomungu mavesi zikuvela tomwalira anthu ambiri mekopo kusonyeza kuti anakuphunzitsa ufiti uli mwaung'ono. uzizwa ine ndichonseyi zikoma kwambiri. Apapa tinali kuchipatala ku Bottom ndiye panopa akupita ku Sento ndiye ambiri amene tingafune kuipanga folo nkhani iyi tikafufuze ku chipatala cha ku Sento Hospital. Zikoma kwambiri. Komanso kwa amene tamuzindikira kaya chibale popeza mwina zina ndi zina sizikumvetsetseka bwino tikhoza kupita ku Sentoko kuti tikafufuze za mtsikana ameneyi. Ndikhoza kuti ndi Nzimayi Tadala Vincent kwawo ku Mwanza ku Boda.